Kharka labour rokni payment ni rangno twi Dolaihangkor Monu Khumpui kamio tongnai Donmoni Tripura. Tabuk rutuklaijak samung khlainai labour rok Donmoni Tripura no bini nogo thangwi. Koktwma sukrubui wngkha, samung khlai rwnai hinwi twlangmani kwbangma siklarokno Donmoni Tripura, Dharmanagar bai Bishalgarh bwkhak, phiya siklarok aswk samung khlaimani kebo 13 din, kebo 15 din, kebo ba 14 din o samungni rang yakhaiba labour rokni pino twi nokni kharjak tabuk Donmoni Tripura. Donmoni Tripura ni kamio thangwi kamini kami Chaudhary ni thani justice sanlaikha samung khlainai labour rok tei o Khumpui kamini kami Chaudhary samung khlainai rokno phainai 19 tarik February bisini 2026 bisini salo Donmoni Tripura no kamio ringwi labour rokno je phemlogwi rang naharmano kiphilwi rwnai hinwi gosikha tei koktwmani bisingtwi saimankha Donmoni Tripura abo samung chaya khlaimani abo waisiya waire waino obhai khlaiwi samung chaya khlaijak hwnwi yagulo samung khlainai labour rok payment ni bagwi kok duk bai kwrwngmani Donmoni Tripura bai bahai khlaiwi sak nangya khlaiwi labour rok bai kok saka khnai nai baidi hani lukurok. 3 din wngthung, 2 din wngthung, 4 din wngthung, kokoi ni rang lakhon di hinang. Bo bakha biswas bini khe false chaya satong. Sakang thung tongthung, sakang samano, sai thung bo. Ang kiriya bele mebo sari hino. Ano police rok lamthung. La phai tong, jokhon akang 10,000 thana gus roi bang to yoknai. Ang hot thung thuya. Khai twi satong. Sari, sari ba. Ang kono kiriya ang tirung. Thanani kokya, khana khara. Akhai cherok no bo kom be, cherai roi rok gari phili. Ang mojiro thung mojiro ya. Obo bini bepar ya. Ang mojit japhung khana khai tong nai. Neta nijin phone ang roi khe ekta kok japhung. Ang bono roi tong. Nwng rang roi ang khe bono se, bono se, tama bono bo tama or jaga tama. Dune boro kang phai sago, dune boro ongo, o jago. Bo se bisi thar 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 sana muchungo satong. Hai. Sadi, sadi. Nung se labour rok sago bele, joto labour rok ni joto rang bono se rw dakhi nai. Bo matha khara kong no sa. Ne sajak de sajak ya, o kong no. Labour rok ni rang joto rw ni sa, bini rang boksa rok ni 8000 rang holjak, waisa 4100 holjak. Jani manthai jani jang, kokoi ni aro pari ni aro. Bo 4050 tari bwswk manthai. Obo 4050 se, amo 450 teka. Do 400, obo to 400, 500, obo to, obo je kono kam de phung turugo, obo. Aro 2-3 din ni kam khaimani, obo sombar hakai, ang rwna hinwi tongo. Na bini bo jan jan phuruk phuruk je phung, tamo bo oro, o jaga tamo bo tension asu.